Guys, welcome back again. To ahise de aji to mas loi kena ahise. Aji to tel mas, aji to gahori bi bon ase, aro murgi mangso bi bon ase. Etu to tel mas. With two king chilli. Etu tai la ase, etu moi la ase. Aro etu ki koi, michinga pata koi na etu. Etu ase de. Aji to iman hi khabo. So start kuri lobo. Start nokura age te pray kuri lobo de. Start kuri lobo. Bhuk lagi ase. First bite. Wow. Bishi jal ase de, mocha tu bhai. Michinga pata chutu sai kena dikhi. Aru mas loi kena ahi kena ase. Mas tu khabole mon nai hoile upai nai. Sob bon hoise. Khabo lage. Na ki koi? Etu tu all round ase, etu dekhi nai. Khushi pai. Bishi jal ase ja. Wow. Mocha tu jal nalage to kya? Jal ase. Gravy olop lobo na ki? Na ki koi? Hoi jabo. Hoi jabo? Ha? Mas toh khabole mon nai, kata bishi thake. Lembu toh ki khushi khushi na kya? Pani khatam. Thakile de na. Wow. Pani khatam. Moi toh napare na. Kata bishi. Wow. Khabole napare de, moi etu mocha. Ami ase da. Etu mocha tu na, nakhai toh. Nohoile na, ekjon ke ekjon ke hate kure. Aji toh khabo kuri na khaise de. Chuko pani bi ulai ulai ase. Aro dalwa. So last bite kuru de. Last bite. Etu tel ase de, tel sob. Wow. Ek baba sob kha liya. Enika. To. To, okay guys, aji toh bishi bhal para khai dise de. Mas hoile bi bishi tasty thakise. Mas hoile bi nakha bishi din hoise na. Karne aji toh bhal para khaise. To channel te kunba notun thakile morom para jai na subscribe kuri dibi, like kuri dibi, aru support kuri dibi, mota maiki duijon ke. Ajikali bishi din hoise, olop like late late bitai ase, etu karne mon beya napabi, hoile continue dali thakibo. Ajikali toh busy man hoise na tai toh. Etu karne. Kam bishi hoa karne na video banabole napara hoi jaise toh na. Mon beya napabi, video naha nai koina unsubscribe nakuribi de, aru share kuri na alu kaisare, aru bishi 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 kuri dibi de. Moikhan toh 10K, moi toh 10K punji kena celebration kuribole mon ase. Etu sapna toh apni karne punchai dibo naki? Punchai dibo na, punchai dibo na. Apni khan para hi 10K hobole apni khan la support para hi na punchibole ase. Etu karne punchibole ase. Etu karne morom para support di thakibi. Aru eni mota maiki duijon ke bi eni. To, bye bye. See you next.